sa tormad nüüd? Mul sai just söök valmis, no? Ema, oota. Ei lähe praegu õue. Ema, kuule, ma ei lähegi lihtsalt. Ei lähe praegu kuskile. Ei lähegi õue. Ma tõtan e-poele ette maksu tegema. Leidsin sulle kivi 24-st uue ilusa kivi, mille peal nutta. Aga seal tahetakse ette maksu. Seda tormangi tegema. Stop! Tarki torma. Oho, mida siis tark teeb? Sööb näiteks ema tehtud toitu. Tark uurib enne ostu, kes on kauba tegelik müüja. Tark uurib enne maksmist müüja makse ja tellimistingimisi. Ja tark teab, et saab kasutamata kauba 14 päeva jooksul e-poele põhjendusteta tagastada. Tark ei torma. Osta targalt ka e-poest. Ostatargalt.ee Sööma!